ino le mandrobaka de zao raha azontsika ono misy oabolagna milaza fa hoe tsy mandroiroy hasiny satria feno sy mikoba ino ma ny atao hoe mandroiroy hasiny mandroiroy hasiny de zao tompoko hoe aminaka apodiko ndraiky mon point de vue za tsy mikontra olo magnano ary miala tsigny miala fondro za eto miala saloko fito mezanaro rady fa le fomba fazahoako sy fahitako le fivelarana mandroiroy hasiny ankamaroany atsika amizao fotoagna ho an'izay manao azy ary tsy mikontra anareo za fa juste point de vue naka podiko fo satria ndraiky boka raha karaha ty le point de vue ntegna azahoagna malo azahoagna ady le mandroiroy hasiny tiako volagniny de zao atsika efa maro magnano publication agnatin'ny Facebook za mitsabolo za mahay zegny za misy kalanoro za misy fanjakana za misy zegny hoe za moasy za mpagnazary za zegny ataotsika raha zegny ho an'izay manao azy ary tsy mikontra anareo za fa hagnamianareo hoe ino ma le maharatsy azy eto tsy maharatsy azy aminareo fa le fahitako izy suivant le olo misubir raha fahitan'olo le publication miparitika fa mitsabolo anao misy kalanoro anao misy dadibe anao misy razany fanjakana lomay olo misy problème même si za miplasy za misy problème za tsy raha haiko za matsapa fa c'est pas normal le raha mahazo za mitsangana mandeha mitsakaraka hoe aiza tokony andehanako raha fa mahita publication za midikempy zany problème naka tantareko zegny les problèmes déjà misy la plupart compte fac magnano an'le izy partagenareo vidéo tsika fa tiako be zany le point de vue naka so de misy olo mitovy fievitra aminaka sagnatria tsy mikontra le ro magnano izy fa mba aizantsika hoe bon ty lesoko agnatin'izy ty de karakory fomba agnarematsika le izy misy la plupart compte fac le magnano an'le publication miarnake olo avy agny le olo ambara fa anao jangako za mavita mikarakaranao za mavita zegny za mavita zegny za mavita zegny nefa ino raha misy baka eo le olo mandefa volanany izy ty ho janga andifasako aody anao aody alefa aminany des fois raha tsy mireusir point raiky mipetraka anao nefa ny fa plus sûr anao magnano publication nao fa efa maro olo jangako za mahay zegny za mahay zegny za mahay zegny raha fa avy le olo mandefa participation ny volanany il veut être guérir tsy mireusir le raha mandalo mandrobaka image nareo zay magnano sorako zagnary baka za tsy agnatiny zegny fa mandrobaka image nareo zay magnano izy sy mandrobaka image namanareo zay magnano nefa nazy mireusir mandroiroy hasiny agnaran'igny satria le feno tsy mikobagna ozy olobe taloha partagenareo vidéo tsika maximum de partage je vous demande mandroiroy hasiny igny zegny raha fa tsy mireusir le raha lasa timbo lasa le fomban-drazagna andesin'olo ankaratsina satria izy lany vola raha fa lany vola izy lasa ro olo amin'ny fomban-drazagna ro tsy manjary tsy jiaby nefa tsy manjary fa ho an'izay magnano izy talohany atsika nisy atsika ino comment dire akory matao mivolagna izy promotion tsika zao fotoagna zay mandalo igny fomban-drazagna efa nisy olobe tsika tay ikeko tamin'ny fotoagnandrolobe tsika tsisy réseaux sociaux fa tamin'ny fotoagnandrolobe tsika efa nisy nay nanoratra maro tsy nagnano plaque tamin'ny varavaragna tragnonany za mitsabolo hasigny raha zany fanjakana hasigny raha milohany nakalanoro zegny na vazimba sadebadeba magnambo mahita zavaviala tsy gny tany iagnantany
irô fo manesolo bakany midika agnatin'ny tragno ody ato misy raha karaha zegny misy fa tsika am'izao fotoagna zany ho an'izay sagnatria magnano azy lasa mitsakaraka client ny ataontsika amin'ny réseaux sociaux sasany raha fa mahazo volan'olo igny bloqueny le olo tsy alefa ny le fanafodin'olo consultation am'zegny lafo plus k'olo mandeha docteur misy aby zany apodiko fo hoe tsy micontre za ho an'izay magnano an'izay fa za magnamia point de vue naka mba tsy comment dire mba tsy androbaka atsika am'ty fomban-drazana ty satria raha fanjakana marigny loloavinao raha zavatra managna asigny managna iagna ny loloavinao t'as pas besoin d'y aller faire une publication pour dire viens chez moi je sais guérir je sais soigner les gens t'as pas besoin c'est eux-mêmes qui va t'envoyer quelqu'un qui vient de chez toi pour être guérir pour être ton zanakasy des trucs comme ça fa tsy anao zegny mitsangana publication Facebook zao mandrobaka igny zavatra igny fa tsy haiko na azotsika tsy haiko na tsy azotsika zaho za tsy mikontra olo magnano izy fa sasany misy magnano zo miteraka zavatra maro miteraka problème maro afana zay le compte fake mahita le ataon'olo igny mitsangana koa ry arinaky koa magnano au moins zegny atsika raha tsy magnano an'igny mety tsisy o za mieritreritry bon igny zegny am'le hoe mandririasigny mitady client pardon za tsy micontre anareo magnano izy za fa point de vue naka eto tady client mandririasigny avy aminaka za mahay za aloha sorako zagnaro za tsy agnisan'anjy de toute façon za tsy olo mahay mita igny amin'igny mangala koa tsika eto momba am'ty histoire ny fanjakana apodiko ndraiky miala tsigny miala fondro ary zaho za tsy micontre anareo zay magnano izy fa izo mandrobaka raha maro iry daditsika taloha nisy razan'ny fanjakana azo ma fanjakana tsy mahay histoire nantomba ampuisy angambany mety fanavy-regnitsika fanjakana navy am'tena anao mandry izy magnaboaka aminao tsindrimandry anao andesiny amy tany misy izy anao mahita la famille anao quel que soit zay raha tiany ampizagna anao mpizany anao amitsindrimandry na olo loha raiky aminao aza hoe folany agny hoe misy fanjakana ray any izy koa olo vintagna raiky aminao fanjakana anao fa magnaboaka anao tsindrimandry jusqu'à anao avy amin'olo igny jusqu'à agnaragna an'olo igny jiaby ampuisy tamy taloha fa am'izao fotoagna tsy haiko satria maro boka raha miova eto am'izay le raha volaniko hoe maro raha miova lasa le asigny ny fanjakana normal tokony andesiny amin'ny vatagna atsika tsy feno ino tsy mampafeno izy le fampivelaragna tantara misy maharatsy azy satria misy tantarany razan'ny fanjakana secrètement discrètement pour eux-mêmes azovy ny tokony agnambarandreo igny lerandreo avy an-tanàna asa par exemple mandeha fanjakana naka igny izy asa baka amarivoay izy nandeha marivoay ody karibo navy amindriavany amindriavany ao izy mitantara zakarazigny azo tsika sahazy igny azo tsika zay nahay tantara igny zigny andeha publier-tsika agnatin'ny réseaux sociaux manjary ampianaritsika olo nefa zigny misy tantara tsy tokony boaka agnatin'izigny agny. Il y a des histoires qu'on ne peut pas le savoir. Normalement, il y a des histoires, ça reste pour eux-mêmes. Mais en cette époque-là, le moment qu'on est là,
En ces jours-là, hein, l'histoire qu'on a savée, on a lieu de la publier sur les réseaux sociaux, de raconter l'histoire de Fulani. Il était vivant, il était là, son nom. Igny avian'ny fanjakagna regny amy lohatsika amizao fotoa. Fa tsy mitondra asiny karaha rô tamy dadibetsika taloha ta. Za mbala nahita masoko fanjakagnan'olo nagnano magie, mbala hitako. Ten cigarette avory agnatin'ny cendrier, dignany rano lombofany servette, biafiny bakao mivadiky vola, mbala hitako. Raviny manga leny ototeny, tsofiny miboaka bakao vola. Mbala hitako. Amizao fotoagna telo amzato. Satria lefa fampivelaragna an'le tantara ty, misy olo taranaka zafy zanaka ty ambadiky. Zato isy razan'ny fanjakana. Quelle est son histoire? Izy koa izy magnondry. Izy mitsangana. Anao zovy saby ondry, anao baka iza baka marangy bato, zao babanao baba korakota, zao dadilainao dadila korabe tambiega, anao za naty tam daty karaha zegny. Fa maro misy amizao fotoa zay raha tantareko aminazy. Oui, za tsy mbala misy. Fa izy baka kabariko zegny hoe tsy karaha le taloha ambantoerana, ary zay le vian'za mivolagna eto noho le raha igny misy. Le raha igny misy ane vian'za mivolagna eto. Misy le tantara. Misy le tantara mama. Fanjakana magnaboaka anao tsindrimandry raha misy. Anao misy miala baka Majenga, olo anao sy be agny ro vintagna raiky aminao boaka ny fanjakana igny aminao tsindrimandry. Anao avy anao sy be za mitsakaraka olo karaha zay karaha olo tsara hitanao jusqu'à amin'ny agnarany aboaka. Misy kanefa nohony le falimeny asigny misy amy raha zany fanjakana amizao fotoagna, raha zato sany raha zany fanjakana, folo agnatin'ny zato io ny mbala miraikitry mahazo le fomba manandrify ohatrany taloha. Ikeko evolution misy tsy afaka toanatsika, tsy afaka sakanatsika le evolution efa misy. Kanefa maro le zavatra robaka amty fagnamezagna histoire ny raha zany fanjakana, misy histoire secrète. Za zao misy fanjakana fulany, za tsy mahay fanjakana igny karakory, za mandeha magnontany anao mitantara aminakahy zegny histoire, j'ai mon bagage. Za fa mahay tantara, le lendemain za mandeha mitanana misy izy, je dis tout. Nefa regny raha tsy misy taloha. En plus, tsy vitany atsika fa aleo matsika samby atsika olombelogno fanojy mifampikoragna, fanjakagna anakahy fulany, za tsy mahay tantara, za tsy mahay izy baka izy karakory. Lenao mahay magnambara za en face. Fa alaitsika zigny ataotsika vidéo en direct publication agnatin'ny réseaux sociaux. Lasatsika zany mampianatra le tantara ny raha zany fanjakagna agnatin'ny réseaux sociaux. Tantara igny amizegny raha azotsika ono, afa tantara regny ny rakoto, afa tantara regny ny rabe. Miroiroy saignin'olombelogno satria misy agnatin'ny tantara igny secret araiky napetraka tsy hiboaka niny raha zany fanjakana. Il y a des histoires qu'on peut pas le publier. Il y a des histoires, ça reste pour eux-mêmes. Mais là, maintenant, tout est sorti. C'est pour cela, des fois, il y a deux fanzakana. Non, je suis pas fâché, bonjour. C'est pour cela, il y a deux fanzakana qui est pas comme avant. Qui est pas comme notre grand-parent qui avait porté avant.
raha karakara zegny raha misy taloha rolobentsika taloha mivolagna fady za tadidiko tsara dadiko zay misy raha zany fanjakana izy tsy mihina dokotry izy ndraiky mihinagna akoho tsy mihinagna dokotry fady izy dady nagnino anao tsy fady zazo ino antony fady de fady fa am'izao fotoagna ino le raha miboaka fanjakana fulany izy fady akoho ino antony izy fady akoho mila haitsika en détaillage izy igny haitsika c'est bon fanjakana igny koa nagnaboaka zigny amitsika tsindrimandry c'est bon fa zigny andeha laitsika ho zaho publietsika amy réseaux sociaux mba tsika mampianatra olo midemine asiny raha zany fanjakana ce que je vois d'après moi tu es obligé ce que je dis là c'est vrai non mais à moi dans mon point de vue maro histoire tantaretsika misy tsy mitovy za je tantara aminareo eto par exemple biondry karaha zegny biondry karaha zegny biondry karaha zegny amaray fulany mitantara aminareo biondry hafa koa afaka maray fulany mitantara aminareo biondry hafa koa dimbiny afaka maray hafa koa io le maratsy izy misy oabolagna ny roboeny zay rombotromba namake samy mitandregna ny andohany vaut mieux za mbalangala fo amin'izy raha karakara zegny amle histoire mbala biondry boka malakilaky amy vavako io fanjakagna anaka inezako nianjika donc koa izy biondry misy dadiny ery comment dire dadiny ary mamako araka tantara efa nisy biondry nisy ry dady koa nisy biondry navy koa zay taranaka koa nisy biondry tsy miala zegny biondry igny misuivre fo izy biondry taloha tamindry dadinay hafa position ro mitantara regny sofina tamy dadindry mamanay hafa position navy aminay koa izy hafa position vintagna 20 oui mais il est une seule biondry fitofaviagna valy za oui histoire anany tombo fa ino aviany zigny samby hafa igny le fampianaragna atsika mihitsy satria za jo mariegny amin'ny histoire tantaren'olo amy réseaux sociaux biondry il est comme ça biondry la fête de vêtements comme ça partagez naro vidéo tsika partager biondry il est comme ça biondry il a fait ça biondry il a bu comme ça biondry il arrive comme ça donc si la mienne c'est pas comme ce qu'il a dit lui là il sait plus que misy nolo magnova koa izy bon za mila magnova karaha nolo za navy nagnasasan'olo za tamy réseaux sociaux tato mbala biondry fa ela ndraiky boka zegny irolobenay nisy biondry oro ndraiky tamy tanàna nisy zay tagny nisy biondry nay tagny nisotry nagnano karaty nandeha fotoagna nandeha andra zay nijotso navy ta Diego biondry mila mitebo pardon aminareo Diego za tsy contre apodiko ndraiky fa tsika eto mangala histoire amle koragna atsika agnaty sujet ambaratsika niany de mangala exemple atsika tanareo za tsy mangala exemple olo fa za navy ta Diego zany anjika biondry tsy misotro fa biondry magnano teboko eto amilary qu'est-ce que je fais za nandiniky za qu'est-ce que je fais comment parce que depuis qu'il est dans ma tête depuis qu'il arrive il a fait de tany fotsy comme celle-là tany fotsy nany amy tagnana ty baka eto igny jusqu'à misoroko aty izy boko mififieziny reto jiaby feno tsy haiko karakory misorosotro voilà sorosotry tsy izy io tsy mety tsy haiko hoe iategna izy
voilà raha karakara zegny de misy koa tamin'ny momony naka za mangala exemple za izy navy izy koa izy mbala tsendriky ny sikiny ça fait 6 ans ou 8 ans izy navy mbala tsendriky na sikiny satria rango za mbala tsaiky ndraiky za be iska za izy mangala riba na vato riba eo na kakazo riba na vato izy magnondry riba fo jusqu'à izy na sikiny izy nangatagna izy tompony volana agnondry riba. Donc misy mila servette tanen'olo izy ma chacun son vindagna fa le raha tiako bazena ambantoeragna eto le fitantarantsika zay mahay histoire tsy tokony aboaka agnatin'ny réseaux sociaux mandroboka raha maro amin'ny raha zany fanjakana izy ro io ane iagna fankamasigna atsika ro io mankamasigna ro ça c'est sûr anao zo io fanjakagnanao mangala vody manga izy io asiany asigniny zigny ataony eto tognonaka masy aveo ma olo afaka mare mandeha magnano maloto azony problème donc miankigny amin'ny fankamasigna atsika fanjakana amindreo tsika mankamasigna izy fagnajatsika fi respectetsika izy marigny atsika mahay le histoire fa tsy karaha igny le fo za tsy mivolagna olo apodiko ndraiky tsy contre olo fa le raha hitako fo zegny za magnambara le point de vue naka igny zegny le kabarony histoire faharoeny fahatelony amizay koa amin'olo maventy an-tanàna za ngala etapy aroeretelo za olo maventy an-tanàna mikoezy anareo olo maventy an-tanàna soja be olo be ny fomban-draza satria amin'ny fotoagna misy atsika zao surtout amin'ny tontolon'ny razan'ny fanjakana amin'ny tontolon'ny fomban-drazagna ty raha ty le nanjary eo l'envers tsy haiko tafarany anjika zay tafarany anjary navozo anareo olobe taloha anareo le ray aman-dreny ara-drazagna non nareo tsy mikonty zay mbarany fanjakanganay andao le vagnomby ty atera-doany ary tiako tsy tiako agnomby igny tsy maintsy aterako tsy maintsy aterako agnomby tiako tsy tiako nefany anareo le agnateranay azy igny mbala tsara vinady bonjour dadiko akory anao voilà avy agny atsika anareo le agnateranay azy igny fanjakagnanay nefa nivolagna agnomby igny aterigny ary avy ary izy igny aboaka anareo koa andeha lafinareo izy tsy vonenareo nareo mandidy manapaka atao joro velo nefa fanjakagnanay nivolagna atera izy igny ary zay zegny lasa mavozo fa le nareo responsable agnatiny zao tsy mavozo zo ya marigny koragna andady igny boka tamile kabariny histoire ty hoe fa maro loatra fondy amizao fotoana zay tsy fondy reto boka tsisy raha ely fa maro loatra fondy de maro koa zegny fampianaran'ny diso miparitika hoe igny tamile sujet tsika raiky fa vita igny daty donc aia magnandesa anareo zay ty lahaby ry ampanjaka ry manantany ry fahatelo ry be ny varavarany be magnangy andesinareo ia ma zay endriko babako aby zay ataonareo kory fanjakagnanay zalahy magnambara zay mazava tsara andesa ty agnomby ty aterary oui izy koa fa avy ary c'est nareo le premier responsable mais des fois zay mangotsiko kazigny vonenareo ata tainy mbo ataonay zezika amin'ny folera amin'ny tragnonay sagnatia koragna mivolagna raha tsy azo ata mpondony mbo agnamboaranay fagninty tsy azo andesinareo ia zay ary manantany ry fahatelo ry be ry varavara ry ampanjaka
zay manompo ino manompo anay fanjakana amilohanay magnihiraka ataovanareo maramba metimety manakonakotry masonay fa misy raha ataonareo fa mbongigny mikoezanareo olo maventy an-tanàna za eto tsy mivolagna doany iana olo ia olo maventy aradrazagna point final zay mangala izy ndraiky tompony tsy mavozo olo baka koragnako ary tsisy valiny zay olo mamaly baka mety mamaly izy mety volagna izy mety fanakafa tabitreto fa tsisy valiny fa za magname point de vue ko za miala ken'olo nakany tsy ken'olo tsy voaterinaka marigny fa za magnamia le hitako fa tokony aminakaza mandiniky hitako fa agnaitsika ty am fombandrazagna ty jusqu'à etsika farany taovanareo raha mba tokotokony aminay zay mandefa fanjavanay mandeha aminareo fanjakananay miasa magnamia na zay fanjakana tsy miasa zay tompony miasa zay matsapa fa zay miloloha boka anay fanjavany asanay baka amposonay zay miparticiper mifanompoa oui nareo misy mosarafa nareo mety mignina c'est vrai fa taova le tsy hitany masonay fa ko masy robaka atsika am fombandrazagna ty robaka atsika fa maro masonay mahita raha io fa mbongigny mibononga zay fa ko masy mirekily mirekily zay donc mba mangataka aminareo re mandriny aradrazagna olo maventy agnatin'izay misy fotoagna mamegnatra ary mampahinakiny ka le toeky fiaignana fifampandraisanareo ampianarinareo zay mazigny sa karakory question mipetraka niady anareo niany tsara anareo marin fandamigny anareo dimbony afaka mare zay ampianarinareo le karakory le tokony areanay anareo le tavandrainy aminazy ty mikoezanareo olo maventy zay anareo le mitariky zay aminany ty fa zay nararin'izy ty de nagnano karaha ataoko fa tsy haiko le olo tia sy ny vanga regny zay nandeha ngomby mba mianareo ma zay talohany ata vitiny mbo ataonay lasopy zay reraka baka mianjika mifanompoagna regny avy antragnonay zay mihina lasopy vitiny tsisy problème sagnatria koragna raha maloton'izy mianareo zay ataonay zeziky ny fleranay au moins azay tsy raha azonay nety andesinareo ia zay ino tsara le raha tianareo mpianariny zay niany zay ambaranareo fa stylo tiana izy ty tsy bleu fa mena misy dikany raha volaniko zay ho an'izay tokony mahazo izy ary naharaka amin'ny histoire tiako ambara stylo ty tsy bleu izy ty fa mena ne zay mahita izy ty bleu nareo mivolagna izy mena bon zay maregny izy mena igny ataoko zay tsy mahay hoe azovina agnamboatra stylo ty zay magnaraka fa izy ty bleu fizavatsika izy fa izy ty mena ay amaraina reo koa mbo mipody mivolagna en réalité izy ty tegna bleu fa tsy mena ka le nivolagninao tarifa izy mena basy karakory asa mazava aminareo de raha tiako manonondra baka mampasia boy raha marigny relako commence fakady za miamofo antegna olona ratsy mana oui fitiavagna vozo fitiavagna razan'ny fanjakagna fatahoragna fahignana anompoanay anareo zay ne ohatra ny fa lasa manompo anareo fa tsy manompo fanjakana amilohana apodiko ndraiky
koa mety voagna mba sianareo fagnovoagna hely le fomba fandesagna zay saha karaha ataoko ndraiky za tsy mijery za fa nilamalama fanjakanako jiaby kokoezy za magnaja anareo tsisy raha nagnirahanareo za tsy nataoko fa za koa hitanareo mirekily misy raha tsy masaka amindreo ary anareo mihitsy koa dikan'izay mampirekily za so za vonenareo za vonegny za babako ezy anareo vita naka za miala andesigny andeha ietsika ty le raha ataoko ny raragna tsy mety atao jerevam-potsiny ambela atao le raha tsy tokony raragna atao le raha tsy tokony raragna atao ndraiky raragna tsy mahazo magnano ty tsy mahazo le raha tokony tsy mahazo ndraiky lasa mahazo bizarre anareo olo maventy aradrazagna oui oui rafoza voilà raha karakaraha zegny zo la plupart ny douane fa miramira agnaby jiaby fa miramira zanakasigny tegna regny mbo haindreo mahita ny hatsaragna ro magnambara fanjakana antena za mila magname anao omby anao mandeha douane il y a de nos zanakasy qui nous a donné quelque chose pour amener à douane en arrivant là-bas hein ils ont pas fait ce qu'on voulait en fait. Ça veut pas dire que vous faites ce que nous voulons, non. Mais quand même, hein, faites des choses qui est un peu claires. S'il y a quelque chose, faut nous cacher à côté là-bas. Faut pas nous montrer parce que ça va nous faire monter la tête. Ça va nous faire déçus de participer à le Fanumpoa. Raha karakara zegny raha tokony raragna tsy raranareo raha tsy tokony raragna ndraiky raranareo lavitra tany agnadesanareo zay ty olo maventy aradrazagna amikoezy anareo mialatsigny miala fonareo za teo za fanifona mialoha juste point de vue naka close za angala sujet hafa koa za boka mangala sujet tsy araikiaraiky hoan'izay mbala intéressé amle taloha teo regny ma izy mety mipody mangataka aminaka un jour ou l'autre za misy fotoagna za boka tsy mpagnano en direct loatra matetiky mo sendra za magnano après koa elaela za vo magnano agnatin' zany publication raha zany fanjakana ndraiky douane oui za fa nagnano raha nataoko haiko raha nataon'olo haiko zay olo hitako anareo mihitsy miautoriser zahay baraka mariny koraniko fa tsy douane andiana fa presque mira oui matoa raha fa miboaka ankeka fa tsy misitriky ora agnatiny donc voilà izy io taloha marigny raha zegny ane mbarako atsika hoe fandiniako izy misy hasigny midiminue. Il y a de pouvoir de notre esprit qui s'est diminué. Il y a de pouvoir de douane qui s'est diminué. Ramassing jabrio mazalahab que douane vaky roho tsisy mihetsy tsisy toragna olo midika ino aviany zegny taloha douane igny tsy azo andianany ino tsy mety atao torse tsy mety atao jiro satria isaka fanompoagna mandalo eo toujours tsy nambolagna dia ampanjaka fagniky fa magnenako tafara autoriser nareo zahay mangala vidéo
mangala sary mipublier doany araiky nieritreretiko tsy hoisy sariny valamena voapublier fa nahita za dimbiny afaka nomaly be no sy lava za lava fa hita amy sary ko agny fa niparitaka za fa nahita ty valamena nosy nefa gnisany doany tsy fohitahitan'olo izo le raha hitako karaha le mampamaro olo mandeha doany mihitsy mandroboka raha maro angatagna raha jiaby angatainay jiro mila midika eto satria lasa donc fandiniako izy hoe tsao tsidiky vola olo baka andafy aveto tsy ambela ampiasa jiro izy tsy amiany fanjavatsika tsy amiany vola angatatsika amy fanjakana reto eto mazo atao jiro miegna asendraha zany fanjakana reto tsy nanaovandro jiro aneto amin'ny andra taloha ro miriaria ro velogno tsy mianjika ro hiagna igny miriaria zegny naviany jiro ny interdindro raha fa niacceptendro boka jiro igny ro milefa ro misidry ata olo mandeha midriky mamaky doany mangalatra raha agnatiny doany tsy hitatsy ay tsy mangangandoa koa izy raha jiaby zegny tokony dinitsika fa tsika mandeha lavitra on allait loin dans l'histoire de fomban-drazana parce que les choses qui interdit on a demandé de l'enlever hein, c'est interdit hein, faut enlever parce que s'il y a des étrangers qui arrivent ici ils peuvent pas rester ici sans lumière watsika accepter ndro raha zany fanjakana robaka autorisé anaro le mpitagna mihitsy mi-autorisé anaro afaka mangala video afaka mangala sary no si be gnisany mbala ino ty ambala rafia agnisany doany tsy nidirany telefony tsy nidirany public zo fa maro sariny valamena fa maro sariny fanjakana mianjika morceau en publication mandrobaka izy regny ya za fanagnano za podiko ndraiky fa nefa ny raha igny mandrobaka mianjika za tao koa ny direct fanjakagnako io mila hitanareo izy karaha ty za fanjakana ty démonstration naka jiaby atao koa hitanareo zay le volaniko le raha tokony interdigna tsy interdigna le tsy tokony interdigna ndesinareo ia zay koa izy donc agnatiny zegny koa podianako hely le ino sujet-tsika taloha teo igny amin'ny histoire ny tromba publier ambara agnatiny réseaux sociaux jusqu'à fomba fampianaragna fa misy zo ty karaha ty ataony fulany avy koa zigny mampiary ataoko video igny o za mianjika mampiary naka eto karaha igny ataony mampiary avy zegny raha fady mampiary babanteraka izy fulany tegna marigny zitsy zany karaha ihany fa zigny zany ka ny fulany nefa regny le histoire fanikasendro regny ikeko satria zoti zegny regniko fa misy école traditionnelle malagasy fampianaragna fomba ikegna ilaigna regny fa jahagna d'un côté lafiratsiny fa maro ry avako olo misandoko mianjika fa maro
kolenaroono baka amin'ino le fomba fampianaragna fitantaragna histoire fampianaragna karaha ty fanjakana igny mianjika ty fomba ntromba igny ty karaha zegny ty karaha zegny igny zegny dimy afaka nomaly fulany avy ary karaha ty fa viany fulany igny karaha ty fombanany zegny izy zany karaha ihany izy karaha zegny raha igny famparitika jiaby ato amy réseaux sociaux ato mandrobaka atsika re tompoko mandrobaka tsisy ratsy fampianaragna fomban-draza efa nisy hatry zay le fampianaragna fomban-draza depuis longtemps ça existe l'histoire de fomban-draza mais là cette fois-ci ce qu'on avait fait en ce moment-là io fa misy mihitsy fampampianatra fomban-drazan'ny fanjakagna olo fa tsy mianjaka sasany fa tsy mianjaka zay mbala nahazoazono gny masonena hita olo taloha romboegny raha zany fanjakana romboegny rangoaly igny ndraiky andro marandraigny fanjakagna igny avy izy atsagnona eo maiky eo anao zovy point une seule question anao zovy malilo zay anao zovy de merde izy mivolagna za fulany anao baka ia za baka amita en ce moment là izy koa izy magnondry biondry fa eo ary fa misy jonkondry aty fa misy jomoregny par exemple anao zovy anao biondry sa anao jobarofo mitodiky izy hitany biondry za jobarofo oe raha zany fanjakana maro maventy magnatriky mikoezy anao fady akoho sa anao fady ganagana akoho tsy izy zegny ganagana edy basy koa tsy lahy baka vavy misy amizay maro olo fa tsy mianjaka za mivolagna zegny maro olo fa tsy mianjaka fanjakana mila fagnarikarema ny misy amitsika amizao fotoagna pure agnaetsika amy fomban-drazana ty zay zegny le tsetsetra tsiaritry hely tiako volagniny tiako nazavaigna amitsika le raha hitako fa so de tokony mety aremy fampianaragna ty taloha tadidiko tsara tsy haiko olo fa zay mbala nahita raha karakara zegny après fa za mbala amin'ny en direct mamako anao sa marary kibo reo ofo anao niany raha marigny boka zegny taloha za fanjakana izy avy izy piro maiky koa izy fa tafitsangana tsendriky amiandro lamba tsisy zo ty fanjakana magnozokozo fanjakana namany araiky fa mangala tany fotsy malaky baka raiky karaha ty zay tany fotsy tohizany koa fa voa eto voa allo tohizany izy mitregny izy mitsangana taloha nefa zigny ambela izy me position zay tiany ataony mitsangana izy tompiny manognono zarakoto anao zanaka za zanaka raha ihany anao za baka amy tany karaha zegny anao za karaha zegny telo efatra dimy donc raha voambarany mangataka izy bako tadiavanareo fulany fanjakana fulany amy magnaraka za magnambarany tavela igny ahitsy aminany tany fotsy igny atondro aminany izy tompiny karaha ty tany fotsinaka asa mazava amitsika ho za mieritreritry tsy haiko fazahoan'olo izy fanjakagna iny avy amy lohanaka izy iny sikigny chemise mena izy avy aminao mare izy iny sikigny chemise mena
oui herignandra zay mbalana voisin herignandra anao mifody tsisy olo mizanao anao mihina ndraiky emboko anao misy bakolinino fangala heloko eo anao igny anao zaraiky ao olo mitsidiky mamaky mipetraka namanao eo boko mboaka anao mavozy isaka mandry aligny eo anao mahita tsikorakoraka anao fira jiaby andeha azo anao misy presque fa taloha anao mangororo fonao papapapapapa jusqu'à le jour nanaovagna azy 7 jours ninakazy nao tsy mahita mazava mihina anao ndraiky motro ndraiky emboko fa tsisy igny zo anao romboegny amaray anao ampisegny anao dignana fangala heloko am'so anao fa petraka io anao fa romboegny tomba fato raha karakara zegny fa maro raha avakolo fa tsy milatsaka raha zany fanjakana igny izy havy amy lohanao en réalité izy tompiny mahay za misiky chemise bleu ao za misiky chemise rouge fa ninaka koa fa misiky chemise rouge niny fulany avy dimbiny afaka marezy magnano chemise rouge koa za tsy contre le fampianara fagnamezagna leçon fa misy raha zegny lafiratsiny satria tsika jiaby io mahay fa raha jiaby tsy maintsy misy lafiratsiny fo